Kena kal ngenca ateku ngena, tapi uga kubahan adi la padan nina pengindo. Sakit kurasa lanai terturiken, kenca tadingkenndu nde Ginting e, oh mama Karongku, sakit kurasa. Gundari reh kena mulihi ma Karo, reh ndahi aku. Robah kal aku gia aku salah nande Ginting, aloken aku nindu. Ho, ma Karo kusayangi, imo rahindu la lit ertina nde Ginting enda. Ho, ma Barus kusayangi, imo rahindu la lit ertina nde Ginting enda. Ho, ma Karo kusayangi, imo rahindu la lit ertina nde Ginting enda. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Maka enggo kertangkel dagingku e, enggo kal kesip kurungku e, perbahan latih rukur e ngukuri kena. Maka ubanen kal bukku e, enggo kal kerah ayongku e, perbahan latih rukur e ngukuri kena. Kena enggo lawes turang, nadingken sabah si lengah ergalungi ndube. Lawes kal kena ma Barus, nadingken juma si lengah erduru ndube. Lolo tegunta ndube turang, lolo penadingkenndu, lolo arihta ndube turang, lolo perbahan sirang. Maka enggo kertangkel dagingku e, enggo kal kerah ayongku e, perbahan latih rukur e ngukuri kena. Enggo kal kesip kurungku e, enggo kal kertang dagingku e, perbahan latih rukur e, nangkep likena. Gia lanai lit dalan ersada, tapi ukurku lalap man kena, maka rondai maka malemna, bage e nge rusur nina ukurku. Kena enggo lawes turang, nadingken sabah si langa ergalungindu be. Lawes kal kena maba ros, nadingken juma si langa erdurundu be. Lolo tegut atu be turang, lolo penadingkenndu, lolo arih tandu be turang, lolo perbahan sirang. Lolo tegut tandu be maba ros, lolo arih tandu be, lolo tegut tandu be turang, lolo perbahan sirang. Ateku ngena, tapi uga kubahan la pada nina pengindo. Sakit kurasa, lanai terturiken, kenca tadingkenndu turang ade Gintingndu. Sakit kurasa. Kudarira kena mulihi mama Karo. Aloken aku nindu. Rubah kal aku, aku nge salah nandeti. Aloken aku nindu. Kusayangi beritingku, kuimorahindu lanai lit ertina nande Ginting enda. Sakit kurasa. Terturiken, kenca tadingkenndu turang nande Gintingndu. Sakit kurasa, lanai terturiken, kenca tadingkenndu nande Ginting mama Karo. Aloken aku nindu. Robah kal aku, salah kal aku nande Ginting. Aloken aku nindu. Oh, maka reh kusayangi. Imorahi la lit ertina ndai tingenda. Imorahi pe la lit ertina nande tingenda. bagi atendu aku nde Ginting, singetken kal gelarku. Kujingkang kenehi, kukahe ko lutura. Ngarap kita banci jumpa, menam lanai siat pusuhku tura. Bage ma di pengindo. Kadi nande Ginting enggo tading nde Karo, tading turang kena i jenda. Sirang turang enggo sirang anakku, sirang kita lebe. Ula morah-morah, ula menang metami i bas pusuhndu. Bias minda gelah iluh mabuk kukelengi bas kita sirang. E maka aloi, aloi, aloi kal aku Barus mergana. Singet kal aku, singet kal aku i bas tunduhndu. E maka aloi, aloi, aloi kal aku nande Ginting. Maka reh aku, maka reh aku i bas nipindu. Ana. Kalimbubu benna, kalimbubu si erkimbang bage pe si mada dareh. Mo kam man kerina. Geser kam empak bide sitik. Enca kam si mada dareh. E makana kam kalimbubunna ka. Munte mergana. Enggo terleben kam sitik. Kam si perdemui mari meliala ate. Meliala. Lubis. Enggo. Oh, ya. Si erceda ate, i ja i bas wari si nderbidih, reh telepon ku Parsoburan, turang tengah Bapak Epen la lit, ula kam kari sengget nina man bangku. Jadi tuhu-tuhu sengget kal nge min aku. Sebab la kal kueteh anak beru kami enda sakit. Jadi bas si enda, bage me ndai pala-palai kami berkat. erbidih i persuburen nari guna ngidah anak beru kami enda sekali nari kal ate kami. Jadi adi mulih aku ku kuta, jumpa kencang kami, minter kal aku ajakna rusur minum ku kedai. Jadi enda man bandu kam anak beru kami. I bas si enda, i bas wari si sendah, sendah nari kepe kita sitatapen ras anak beru kami sintua enda. E makana aku pe i taneh persuburen nari, labo beluh kal gedang ngerana, hanya ngenca ngucapken selamat jalan man anak beru kami. Jenda man bandu kam bebere kami, Siapen, bere-bere mamana. Enda enggo tambah tanggung jawabndu bebere mamana. I ja bapandu impal kami enggo lawes nadingken kita. Siajar-ajaren kam ras seninandu e ras bapakndu e kerina ras mamakndu e. Gelah ula kari penandanken bapakta lanai rumah. Enggo ka kade lanai siangkan. Jadi enda bebere mamana, arih-arih kena kerina. Gelahna kelasen bapata e pe kari ia tenang. Enggo sediaken Tuhan inganna si rasa lalap. Jadi aku pe cibarem ngerana, melala bujur kataku kata tambahen. Banci denga kita pulung i bale desa enda, emkap ngadep-ngadep jenazah turangku kami. I jenda aku ngerana kutujuken lebe man beru kami, kerinana, labo ipilihi kami, bage pe anak kami si enggo beru Gintingken. Beru kami, beru Ginting, sehat kam, tadingken turangku, sehat kam beru Ginting man penggurun bebere kami. I ja beru Ginting, enggo penggal sada nai kami. I ja Barus mergana enda. Kai pe lit i bas keluarga kami kalimbubundu. Meriah las la meriah pe. Karaben ikataken kami areh, anak beru kami lepas siger enggo areh. Enda mindo kal kami man bandu bebere kami kerinana. Ula kari penanda-nandaan bapakta lanai rumah bebere kami, nakku sinterem. Turang beru edana. Ikuti jejak bapa, nakku. Ia mehuli kerina man kade-kade. Ula kari penanda-nandaan bapakta lanai rumah. Jenda aku ngerana sitik man anakkuta Sukameli enda. Melala kal kataken kami bujur man bandu kerina anakkuta Sukameli ras sekitarna. Jenda mindo kami, bas kalimbubu si mada dareh Ginting mergana. I ja kari idahndu beru Ginting enda terdele-dele, ntah ia i sabah, ntah ia i rumah pe sekali. Mindo kal kami man bandu, teman senina kami. Cakapindulah beru Ginting kami enda. Piher pe pusuhta kerina, piheren nge pusuh beru Ginting kami enda. E makana mindo kal kami. Alu meteruk rukur man bandu kerina anakkuta kami. E me pemindon kami. Jenda kutambahi sitik nari kal man bandu Apen ras anak kami, beru Lubis, tapi ning kami beru Ginting Munte. Man bandu nakku, kam anak sintua nakku ganti bapak. Bandu kam, beru Ginting anak kami, jadilah kam jadi panutan dalam keluarga ya nakku. Itulah permohonan mama. Ini dialah paling tua. Dialah ganti bapak. Itulah permohonan mama ya, Nak. Bimbinglah adik-adikndu semua. Jangan sampai ketahuan nanti bapak kita nggak di rumah ya, Mai. Itulah permintaan mama ya, Nakku. Datang kam ke Perseburan. Amak tinggal di Perseburan ya. Bage pe ben kam bebere kami kerina si langa erjabu. La pas ka jumpa, atendu ngena. Adi ningen kami beru Ginting men ate kami. E me pemindon kami Ginting mergana. Kataku enda, pe ka si nambahisa, melala bujur. Ya lang, kau lebih 12, ah. Pulungen si erceda ate, aminna gia iluh i bas mata, tapi tetap kita ngataken bujur man Dibata, sebab bekas pengarak-ngarak dingen pengkawalina banci kita pedempak ayo, si ajar-ajaren, si apul-apulen, i bas kelawesen bapa i tengah-tengah jabu. Sitik ningku, kuga nge ningku ercakap, mulai pagi ras seterusna impal. Adi aku ras kam, pagi-pagi ciger ras keraben kepeken jumpa. Banci minem impal ningku, ate ngapal nindu. Enda pepagi gua nari me ningku ngerana impal. Adi kam enggo lawes ngadap man Dibata Bapa, saja ngenca man bere-bere kami kerina. Persada-sada kal arihndu bere-bere mamana. Tatapndu turang kami e. E maka mindo kal kami mamandu. Segelah tutusindu pendahinndu. Baik kam si Advent ras anak kami beru Lubis. Bage pe si Rina. La ketadingen si Doyok pe enggo lit dahinna. Si Ria pe bage tutusi dahinndu e bere-bere mamana. Segelah ula nari jadi beban man turang kami. Ula nari jadi kam enggo min man banci mandiri bere-bere mamana. Enggo, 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 enggo. Kerina jelma rawa enda, asa kari ku kena. Aku ngenca lar. Enggo ya. Tutus teken erdahina ikal ngenca. Ula beban jadi man turang kami. Ai saja. Jenari aminna pe ndauh kam i bas ingan enda nari. Man bandu adi lubuk pakam ku Sukamulia nge. Banci sekali-sekali kam reh. E maka ningen kami, impal Bapa Advent, Makmur, temanku sedalanen rusur. Kai kal dahin kami, kam kap kuda dalan kami. Kam nge si numpak-numpak kami bas kai pe lit perbeben i tengah-tengah jabu kami kalimbubundu. Ingetndu e bere-bere mamana. Ula kari kenca impal enda lanai i rumah, enggo kurang pendahindu kami. Mane beluh aku erbelas impal. Nterem nge enda kami teman sedalanen. Kataku enda kata tambahen, e maka man teman kami tambahindu ranan enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ceda ate perpulungen si kelengi Tuhan. Siamati kami kam kalimbubu kami bage pe ras puang kalimbubu kami. Sikelengi kami kam anak beru kami Barus mergana. rikut ras anak beru menteri kami. Barus mergana, kerina kam, kami tau-tau nari ngenca ngasup merekenca man bandu. Sehat-sehat kam kerina kam Barus mergana bage pe ras bebere kami. Si Apen, Doyok, ras si langa erjabu kerina, bage pe ras neken. Adi bapakndu e kerina bas dahin kami, ngasa-ngasa dung ia maka mulih, la pernah ia absen. E maka mergana adi banci, ikutindu jejak bapakta. Kerina kam bebere kami. Kami ganti bapak ah ya, Ma. Kai kam perlu katakenndu ban kami? Enggo, Ma, ngata kam ban kami beberendu. Gua nge ningku e impal man anakndu e kerina impal. Nterem seninangku, nterem beberendu ketua bage nge nindu e impal. E maka toto kami kerina man bandu Barus mergana. Sehat-sehat kam kerina, kami pe kalimbubundu sehat-sehat. Enggo maka ya jo kene ya. Ya, sehat kam. Oh, Tuhan e negeri. Oh, man bandu Barus mergana, impalku si melias, si ndungi dahin kami rusur, si la tampil udan, la tampil berngi pe, kam lalap ndahi dahin kami. E maka aku pe lanai mebeluh gedang ngerana. Toto nari ngenca ngasup aku merekenca man bandu kerina kam turang kami bere Ginting, ras beru Ginting, ras bebere kami kerina kam sehat-sehat kam, ola kam magin-magin, bagem sura-sura kami Ginting mergana. Bujur ras mejuah-juah kataku enda tambahi parenol. Sebab dalam kondisi kita berduka, kita masih diberikan kesehatan, kekuatan. Sihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, bage pe sangkep nggeluh kerina, khususna kam anak beru kami si berduka. Sitik aku ngerana, khususna lebe pemena man kam bebere kami, Adpen, Barus, Doyok, Jakaria, bage pe silih kami si tadingken silih enda. Bagi kata bapa si perlebe ras nande, em isina kal silih enda kalau dikenang dekam bebere bas kami pribadi keluarga mamandu i Medan seh ku Parsoburen. La pernah kecewa kami banna. Ya, maaf saja ya, walaupun silih enda dekam kesehatannya memang agak berjalan pun berat, tapi dekam kuinget ku Parsoburen pe ia ikut bermalam di tempat yang jauh dari Medan. Jadi kembali man bandu bebere kami, bagi si kataken si ngerana si pemena ndube, menyarankan gelahna sikap perilaku silih enda idahndu dan dilanjutkan, dilaksanakan untuk kemudian hari. Kami yakin, Adpen, bage pe ras anak kami beru Lubis, ya. Sejak silih ini sakit, mungkin kita juga kecewa karena obat-obat yang kita berikan pun seperti kurang serius, ya. Sehingga kam menilai silih ini sudah tidak berdaya, maka kam berupaya membawanya berobat. Ini yang saya tahu, ya. Sampai opname di Grand Medistra Lubuk Pakam. Dan kami pun sempat menjenguk walaupun tidak sempat bertatap karena berada di ruang ICU. Tapi idah kami gua atendu kelengna nandangi bapa silih kami, bapandu. La sadarindu ya mungkin, tapi kami yakin saat itu, adi masalah atendu keleng pendanaan la lit permasalahan bas bandu. Itu yang kami dengar dan kami lihat waktu kami menjenguk ke sana. Karena kenapa? Walaupun ada yang kita kenal, tapi kam mengatakan, "Nggak ada masalah, Ma," nindu. Em sada kebanggaan man kami bahwa kam anak yang bertanggung jawab man silih enda. Kelengndu tetap kam upayakan sampai semaksimal mungkin, apa yang bisa dia berikan secara medis tetap kam lakukan. Jadi enda man inang kami beru Lubis khususna, bagi seperti yang dikatakan orang tua kita tadi, memanglah kamlah yang tertua di rumah keluarga Barus ini. Jadi kam harus mampu, Inang, bagaimana menghadapi kekurangan-kekurangan keluarga Barus marganya di kampung ini. Siap kami itu. Harus kam berdoa untuk kami semua, khususnya adik-adikndu bebere kami si tading i kuta. Ini yang kami harapkan, semua kami mengharapkan itu. Jangan pandang kami ini karena di kampung, tapi inilah keluarga Inang di sini yang harus Inang lihat, doakan semuanya ini agar apa yang kita harapkan semuanya kelak akan berhasil. Bagi bebere kami, masih ada tiga belum berkeluarga. Doyok dengan profesinya ke sana kemari. Pekerjaan itu memang mengasikkan, tapi jangan kam lupa untuk membentuk pribadindu. Artinya, cintailah pekerjaan itu. Apapun itu, itulah dia yang kam harus cintai. Jangan nanti hari ini kam cintai pekerjaan itu, tapi besok tidak, ini tidak ada gunanya. Tekuni, kembangkan itu sehingga kam menjadi pekerja yang profesional. Jangan lupa, harus kam ingat apa tujuanndu bekerja itu. Jangan nanti ke sana ke sini saja, tapi bentuklah bagaimana pribadindu yang baik ke depan. Orang yang bekerja secara intelek, ya, artinya karena kam di bidang pemerintahan, tentu harus kam juga menekuni itu, supaya bagaimana nanti ke depan mungkin itu berguna sehingga menghasilkan yang lebih baik. Bage ka pe silih, senina silih si tadingken i kuta enda, lit telu nari kam silih. Ya, adina kami kalimbubundu mengharap gelahna sada arihndu kuta enda. Ola kena rubat, artina de kam. Adi kurenungkan kami dari Medan tadi sama turangkundu, secara spontan kami mengatakan begini, "Sudah tua kita ini." Kenapa saya katakan sudah tua? Karena silih ini pun termasuk ini seusia dengan saya. Ya, seusia. Nah, ada lagi satu tadi bebere kami, ya, maaf ya. Ya, kam pun harus tekun, kalau masih sekolah, tekun kam sekolah, ya. Duh, ya. Bage ka pe bebere kami Rina dengan bebere kami, ya, yang lainnya. Dengan kejadian ini, kita tingkatkanlah rasa persaudaraan kita, bahwa kita ini benar-benar bersaudara. Ya, kam Silih dengan segala upaya oleh bebere kami untuk mengobati kam. Tapi kehendak Tuhan yang terjadi, kemarin kam telah menghembuskan napas terakhir, sehingga inilah pertemuan kita Teran Sora hari ini. Enggo kam menghadap Tuhan. Toto kami kerina kalimbubundu. Seh kam ku surga, iampuni Tuhan kam. Kami pe kerina itadingkenndu, lit bas mejuah-juah sehat-sehat. Bagem cakapku, selamat jalan Silih. Kami turut berduka cita. Enda cakapku, na tambahi ko, nah. Puji Tuhan, pada hari ini kita masih diberi kesehatan sehingga kita boleh berkumpul untuk menghadapi jenazah turangku yang sudah duluan dipanggil Tuhan. Di dalam segala perkara, kita selalu mengucapkan syukur. Nah, kita hanya berharap Tuhan akan menempatkan turangku di surga dan jadi pendoa bagi kita yang masih berziarah di dunia ini. Mengucapkan nasihat. Nah, itulah yang perlu dicamkan. Dan mulai dari dengar-dengaran untuk semua keluarga, khususnya bebere kami. Kalau di adat Toba, ada acara seperti ini, duka seperti ini, yang kehilangan bapak itu anak tertua. Hanya anak tertua yang kehilangan bapak. Artinya, hanya bebere kami si Advent yang kematian bapak. Adik-adiknya tidak. Kenapa? Karena posisi bapak itu sudah diserahkan, diturunkan kepada anak tertua. Oleh sebab itu, ke depan, semua yang hadir di sini akan melihat sukseskah amanah dari orang tua itu turun ke anak yang tertua tadi. Berat, tapi harus dipikul. Istilahnya, kalau sudah dijinjing harus dipikul, kalau sudah dipikul harus dijunjung. Maka pertanggungjawabkan. Berat. Ini mama sudah sendiri. Kami harapkan kalian harus menjadi penghibur-penghibur yang baik, sehingga dia terhibur. Karena biasanya sesudah kehilangan baru kecarian, menyakitkan. Kalau masih kita lihat manusiawi, seperti perlu tidak perlu. Tapi kalau sudah tidak di situ, sangat menyakitkan. Lalulah yang besar mengayomi yang kecil, yang kecil berguru kepada yang besar. Jadi, abang-abangan harus sayang kepada adik, yang adik-adikan harus hormat kepada abang. Sekarang, ya, karena tidak mungkin saudara kita itu menginginkan hal yang buruk buat kita, tidak mungkin. Karena kesuksesan dia tergambar dari kesuksesan semua adiknya. Jadi, ertoto kita man Tuhan Dibata, gelah Dibata si masu-masu semua bebere kami mendapat berkat-berkat yang melimpah dari Tuhan, supaya kalau di kita Katolik, Bapak ini masuk surga menjadi pendoa bagi kita yang masih berziarah di dunia ini. Jadi, dia akan merasa bahagia melihat keberadaan anak dan cucunya yang mendengarkan atau melaksanakan amanah yang diturunkan selama ini. Kita semua. Pada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana pada siang hari ini kita tetap dalam keadaan sehat untuk melaksanakan semua untuk penguburan amang ini. Terima kasih kita ucapkan kepada Tuhan, tidak karena kekuatan kita atau kepandaian kita, Tuhan yang memberikan kesehatan dan keterangan pikiran, dikasih di kita satu hati. Dan kepada Eda, Eda, Eda tinggal sendirian, tambah anak Eda tiga lagi belum nikah. Itulah nanti kawan Eda, saling tukar pikiran, saling sama kerja sama, dan diberi semangat. Apa yang selama ini dikerjakan amang ini, dilanjutkanlah dengan baik. Karena amang ini sangat baik kalau menurut saya. Tak pernah saya sakit hati melihat amang ini. Saya sedih sekali melihat amang ini. Ndak kusangka, tidak kuduga, rupanya itulah yang terakhir. Dikasih sama saya kue, langsung ke tangan saya. Siapnya itu langsung dengan tiba-tiba datang penyakitnya yang tidak boleh ngomong lagi. Hari Senin saya ke rumah sakit. Dikasih saya masuk sedikit, langsung saya berdoa. Tapi itu pun kudoakannya amang ini sehat. Segala obat, segala usaha, biar sehat. Rupanya kita bukan rencana kita. Rencana itu adalah di tangan Tuhan. Datang Bapak si Arya, Amang Hela. Jangan nangis, Inang. Ini semua hidup ini kita jalani. Dari situ, oh ya, betul. Dan kepada si Doyo, si Zakaria, dan ada satu lagi adiknya, kalian harus semangat. Jangan lalap, apa namanya itu, bersedih. Hibur mama, kawani kerja, apa yang dikerjakan amang ini selama ini, ikuti dengan baik. Dan kalian dapat rejeki yang baik. Begitu juga amang bapak si Arya dan umak si Arya, kalian yang besar, kalian yang mengajari. Kalau ada sedikit kurang paham, kurang tahu, sabar kalian untuk mengapanya, membimbingnya. Ya, Amang, kalau aku dak bisa kulupakan, dak bisa. Dak disangka, tapi itulah sudah dibawa dia ke sisi Tuhan yang baik, dan penyakitnya yang sangat berat sudah disembuhkan oleh Tuhan. Jadi, semua Eda pun harus semangat ya, Eda. Jangan malas, Eda. Apa yang mau dikerjakan dengan baik, kerjakan. Begitu Zakaria, Doyok, dan adik yang satu, bere satu lagi. Semoga mendapat nanti. Atau kalau mencari jodoh, carilah yang benar-benar. Ya, bere? Ya. Jadi kira-kira segitulah dari kami, ya. Oke. Jadi, mauliate ma tutu di kita saluhutna, di hamu keluarga Barus, nahu topot Tamilison. Ngaba memang mulana sogot pernah ihut-ihut angka hata si poda tu hamu, terlumobi ma tu pomparan ni laikon, tu Bapak si Arya, si Apen, dohot tu Umak si Arya. Hamu nama ama ni halak si Doyo on ison. Jala itongkon hibur hamu. Las do tong roha denggan parbuah ni laikon. Isi binereng do songon-songon on di, o, na burju do tutu laikon i ma ahana. Mamereng iba. Jadi mauliate ma di hamu sude keluarga Barus na paborhathon laikon, ba mauliate ma. Man Tuhan i bas jam si gerenda. Ai jenda kami ngerana i bas si perdemui Barus mergana, ngatakensa man bandu kam kerina Barus mergana, tek aku maka kam kerina kalak si erkiniteken man Tuhan. Kerina kam Barus mergana e kalak si erkiniteken man Tuhan. Engkai maka bage ningku? Sabap adi kita kalak si erkiniteken man Tuhan, Adi kerna kematen enda, enggo me soal biasa bas kalak Kristen. 10 wari si enggo lewat, kuta kami Lubang Idau, kalak Gurusinga, lah man ia ciger jam 3 erdahin ia, kundul-kundul i bas gelungi, lanai lit, rempet, lanai lit. Uga akapndu e. Enda puas kam nambarkenca. Puas. Ku ja pe enggo tambarkenndu kerina. Jadi, i bas kam enggo puas nambarken impal enda, je nina Tuhan, enggo cukup kekelengenndu man bapandu, man bengkilandu, man seninandu, e nina Tuhan man bandu. E maka aku ngkelengisa. Jenari kai nina Tuhan Jesus sanga ipakuken ku kayu persilang? Ngerana nandena si Maria, "Nande, ula kam ngerana, tangisi bandu, aku enggo dung tugunku," e nina Tuhan Jesus. E maka man bandu kerina kam bebere kami Barus mergana kerina. Gelem kata Dibata, enggo puas kam nambarken orang tua. Lanai lit kam aturna, lanai lit kam e bicara-bicara. Bicara bage, bicara bage, ntah la bage bapangku. Bicara kujuh baba kami, la bage bapangku. Lanai lit. Sabap enggo puas kam nambarkenca. Adi sibandingken ras bagi kataku ndai kalak Gurusinga ndai, la lit sada jam pe ia erdahin bas sabah galungi. Si Ramang Gurusinga, tehndu e gelarna e. Mbaru denga kal e, langa lit 2 minggu pe. Getem kal pusuh keluarga kerina tadingkenna. Tapi kai nina Tuhan, enda pe bage. Si kubahan gundari e la iangkandu, tapi tangkas pagin man bandu. E nina. Adi erbicara-bicara kita, 5 tahun nari bapandu e man adep-adepenndu kerina rumah sakit. Em kata Dibata, si kubahan gundari e la iangkandu, tapi si pagin tangkas man bandu. E nina Tuhan. E maka persada arihndu kam kerina Barus mergana, guna engkelengi beru Ginting e, sebab kai pe ninta kerina e, ia akapna si penggelna sekalak. Khususna kam bebere kami si enggo erjabu, persada arihndu ras anak kami guna engkelengi mamakndu e. Enda me ningen kami man bandu kam kerina, sehat-sehat kam tadingken orang tuandu e kerina kami ertoto, gelah kam ngasup, pedas kam kerina terapul. E maka itambahi senina kami, ndih. Agia man bandu lebe kam, anak beru menteri kami. Lit denga nge akapndu kami si langa pulung i jenda. Ya, bujur. Bujur man Tuhan Dibata, sebabna ikawalina denga kita bas ingan enda aminna keadaanta gundari keadaan ngambur-ngamburken iluh. Jenda ikataken kami lebe man anak beru menteri kami Barus mergana, selamat jalan tengah. Kai pe pagi kerja kami lanai kam jai tengah. Beberendu e ras seninaku e pagi sambar gantiku bage nge nindu e tengah. Sada sitik kal si cengkalna kal ukur kami dendu, la lit dat kami kam berita kam sakit. Kam kal si macerna kal ngata kami, bong kalimbubundu e tengah. Asal jumpa kita dendu, lalap kal aku dat perkuanen man bandu. Uga nge ningku erbelas man bebere kami e tengah. Jadi man bandu pe bebere kami si galangna kal bagi kata kalimbubu si erkimbang ndai gundari, estafet enda enggo ndabuh man bandu bebere. Ajar-ajarindu agindu e, I ja pagi langkahndu melalap bapa tengahndu ras bapa ngudandu jadi penggurundu. Aku pe terjeng jeme ngenca ngerana, bujur, melala denga kami sedalanen, pe ngambahi sedih. Kita dat kejuah-juahen i bas wari enda guna ngadep-ngadep turangku. Selamat jalan ning kami man turangku. Enda enggo teran sora ningen pak turangku. Adi gelgel e ertenah kalimbubundu Depari mergana, bage pe ku Nurambe terus ku Bekukul. Sempa kal kena reh duana ras beru Ginting. Enda kalimbubu Depari mergana. Bicara ertenah kena pagi kedun enda. Bere-berendu e kal pagi tenahkenndu ras beru Ginting e bage kal nge nindu. Sengget kal nge enda kami. Berita sakit kal pe la lit. Pagi kedun enda tina turangku. Lanai kal aku belum. Beru Ginting e kal nge si ketemu. Bapak pe. Patrangku. Enggo seh padanku, nina turangku, beru Ginting. E maka bere-bere mamina, persada pagi ari kena kerina anakku, ula kal kena reba anakku, mere tenah. Kalimbubundu Depari mergana ersada ari kena reh anakku. Ula pagi ketandan turangku lanai reh. Bere-bere mamina. Bage me ningku pak turangku, selamat jalan turangku. Enggo malem kel atendu nini beru Depari. Anan. E maka seh me gundari puang erkiteken si erkimbang. Perlebe bujur ninta man Dibata i bas pengarak-ngarakna, seh i bas jam karaben enda banci tetap silakoken kerna acara peradaten kerna kalak Karo, emkap kelawesen turangku ku rumah Bapa i Surga. I jenda lebe, ersentabi kami man kam kerina kalimbubu kami si lit i jenda, la ipilihi kami. Janah i jenda kami erbelas i bas gelar puang erkiteken si erkimbang Barus mergana. I jenda kami erbelas nandangi tengah Mama Advent. I jenda la melala kami ngerana, hanya kami mindo tetap jaga kesehatenndu. Sieteh kami pe selama enda rusur kang kita cakap-cakap, kerna kesehatenndu pe enggo mulai berkurang. Rusur turikenndu mesui nahengku eda nindu. Jadi bas si enda erpengarapen kami, tetap jaga kesehatenndu, gelah banci kam ngepkep bere-bere kami kerina seh ku kempu, ingan ergani-gani man kempu. Janah man bere-bere kami kerina, ersada arihndu janah tetap radu ras ka kam njaga kesehaten mama e. Gelahna nese-nese sitik ukurna picet kerna kelawesen turangku. Janah man bandu pe perberun kami kerina, si beru Barus ning kami, ulih-ulihi perberunndu e, gelah nambah-nambah kemalemen atena. Sungkun rusur beritana, Jadi la erpenandan-nandan kari turangku lanai i rumah. Jadi, i jenda kami labo beluh gedang ngerana, kurang lebihna kami mindo maaf. Kataku kata tambahen, bujur melala, Tuhan si masu-masu. Pertama lebe bujur sikataken man Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ate Dibata, banci denga kita pulung i bas jambur Bale Desa Sukamulia enda, amin ceda pe ateta i bas paksa enda, erkiteken bapa kekelengen i tengah-tengah jabundu. I bas wari si rebih enggo nehken padan ras Tuhan. E maka i jenda kami ngerana i bas gelar puang kalimbubu si erkimbang erkiteken beru Ginting ras bebere Barus. Adi ngerana kita kerna kepaten, katawari pe la lit pas waktuna. E maka man bandu kam kerina, bebere kami, beru kami. Ikutip kami sada ayat i bas Pustaka Si Badia nina, i bas 1 Petrus 5 ayat 7, "Ampekenlah kerina kearuan atendu man Dibata, sebab Dibata ngenca ngasup mperdiateken kam." Beru edana, adi sisungkun kerina si pulung bas jambur enda, kerina enggo ngenanami si bagenda rupana. E maka ning kami lebe man bandu kam beru Ginting si bebere Barus. I bas menghadapi si bagenda rupana, si perlu kal ipegangndu, adi pengalaman si enggo nanami kami telu. Sada, harus kam sabar, e maka si peduaken megenggeng, jenari erpengarapen kam man Tuhan. Bagi ning ndai ning kami, Dibata ngenca ngasup mperdiateken kam. Adi tetap kita erpengarapen man Tuhan, jenari sabar megenggeng kita, tetap siendesken kerina kegeluhenta man Tuhan, maka ngasup kita menghadapi si bagenda rupana. Turangku enggo berkat ngadap man Tuhan, i bas wari enda kam enggo jadi nande ras bapa man kerina bebere kami si empat. Kam jadi nande, kam ka jadi bapa. Memang tugas si pikulndu i bas paksa enda kari ke depanna berat, tapi adina tetap kita erpengarapen man Tuhan, adi kita ndalanisa si pelebe Dibata i bas kerina perbebenta ngasup kita. Bebere kami dua enggo erjabu, dua nari langa erjabu. Pikirindu secara gegehndu, mungkin la kam ngasup. Tapi adi tetap kita mengandalkan Tuhan i bas, e maka nakku bebere mamina, keleng ate mama nakku. Adi keleng atendu ngata bapatandu be. Bapata enggo berkat ngadap man Tuhan. Adi agindu e ras turangndu e, labo ia kebenen bapa, tapi kam payo akap kami. Bebere mamina kam anak sintua. E maka estafet enggo bereken turangku man bandu. Kam gancih bapa i tengah-tengah jabu Barus mergana, i tengah-tengah jabu mamakndu. E maka nakku lit denga telu nari agindu si man pemponken, man pejabunken. Enda memang tanggung jawab orang tua, tapi estafet enggo man bandu. E maka Advent mamina, ersada arihndu, arasana kami. Gelah lu bage ngasup kam ngepkep agindu, turangndu, ras ngasup kam kelengi mamakndu nakku. Pengarapen kami i bas mamandu ras mamindu kerina. Kam erpengarapen man Tuhan, gelah ngasup kam ndalani estafet si bereken bapandu turangku kami, bage pengarapen kami nakku. Beru edena, beru Ginting. Tabah kam. I bas wari si rebe, e me kenangen si jadi motivasi man bandu. I bas wari enda, Beru Ginting, e kenyataan si la banci pungkiri kita. Tapi adina tetap kam erpengarapen man Tuhan i bas wari pepagi, e me pengharapen. Adi erpengarapen kam man Tuhan, Beru Ginting, tadingken turangku ndube. Sehat mejuah-juah kam. Em toto kami kerina puang kalimbubundu man bandu la magin-magin. Bagem dage beru edana. Ertoto kita man Dibata. Gelah turangku berkat ngadep man Tuhan. Isikapken Dibata inganna sue ras perbahanen-perbahanenna ras kinitekenna. Sanga nggeluh denga ia bas doni enda. Bagem dage, bebere mamina kerina kam sehat mejuah-juah kam tadingken turangku. Sangap kam kerina i bas pendahinndu. Kam pe la si langa erjabu kerina. Lampas jumpa atendu ngena anakku. Gelah malem ate bapanta natap-natap i bas taneh Dibata nari. Bagem kuakap si banci belasken kami man bandu kerina kam bebere kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kelawesen turangku kami, enda endesken kami man anak berundu, anak beru menteri kami. Bawa tandana kami enggo idahndu seh je, enda iulihken kami uis perlegi ndai. Bujur. Bujur. Sikataken man Tuhan. Katawari pe kita tetap bas perlindungan Tuhan si penuh kasih sayang. Jadi bage me man bandu kam kalimbubu kami, kalimbubu dareh. I ja kam ndai enggo erbelas nandangi kami ras bere-berendu. Kami kerina anak berundu Barus mergana. Makana Tuhanlah si masu-masu kata si belaskenndu, gelah banci e jadi pegegeh man kami kerina anak berundu. Bage pe kam kalimbubu kami bena. Ula murah atendu, turang. Amin gia pagi ras kedun lanai i rumah anak berundu, bapa tengah-tengah jabu. Tatap pagi bere-berendu e turang Ginting mergana. Kalimbubu bena kami. Bage me ningku, ajar-ajarindu kami katawari pe. Bas kami labo luhe, labo kami menggelut. Ajar-ajarindu kami turang. Bage pe man bandu, turang Ginting mergana. Ula kam lupa ertoto terus man kami. Kami turangndu, bage pe bere-berendu kerina si langa erjabu. Pedaslah jumpa atena ngena turang. Eda, ula kam lupa kerina ertoto. Bage pe kam kerina, Depari mergana, kalimbubu kami. Enggo gia berkat bapa tengah-tengah jabu. Nterem kal bere-berendu e. Lit denga anak berundu rumah. Nterem kami turangndu, turang. Kami pagi ganci. Bapa tengah-tengah jabu si enggo neken padan bas wari si sendah. Ula kam biar-biar turang. Adi kai atendu tenahken kami min. Kami siap. Ras anak beru ndai kerina turang. Nterem denga kal kami man suruh-suruhenndu. Bage pe kam kalimbubu kami. Barus. Bujur kal kuataken, turang, bujur kuataken, eda. Ngasa jam gundari pe kami arak-arakndu denga. Maka mindo kal aku, ula kam lupa ertoto. Kela banci Tuhan tetap si campur tangan i bas kegeluhen kami ras bere-berendu kerina. Jadi bage me ningku, ntah i ja gia lebih kurangna, aku minta maaf man bandu kerina kalimbubu kami. Bage pe man bandu anakku kerina, anak kami kerina. Enda me kade-kadeta kerina anakku, enda me kalimbubuta si menamaten terusur. Tatap kalimbubuta anakku, ula pagi la tandai kena. Adi berkat aku ndahi lakon, ku ja nge mama atendu rusur. Tapi enda me kade-kadeta rusur si man dainku nakku. Bage pe waktu bapakta i rumah denga, enda me rusur kami berkat nakku. E makana enggo gia lanai rumah bapak kene. Adi kukataken, ertenah senakku ningku dahi. Ota mak nindu, ajak bapa tengahndu nakku, ajak bapa ngudandu, nterem nge nandendu kerina nakku, temanta ari. E maka nakku, begiken kai nina ndai kalimbubuta e, kai nina mamandu e kerina nakku. Aku la beluh e. Kenalah pejauresa kerina, kena pelikasisa kerina, nakku, si dilaki ras si diberu. Bujur dage.